Ia ni bula vinaka kei na itukutuku ni qito, da marau vakalevu ni tiko oqo na ivakalesilesi mai na Fiji Rugby Union, ka cicivaka tale tiko ga na Super Seven Series, na ikarua ni wavoki, ena vakayacori tiko ena mua ni macawa oqo. Ena mai vakamacala tiko o koya vei keda na mataka edai. Yadra vinaka Sale. Yadra vinaka Rupeni, yadra vinaka. Bula vinaka Naitani. Kemuni bulabula vinaka. Kemuni saka tale. Io, vei ira na sega tiko ni se kilai koya vakavinaka tamana. O koya e cava tu mai vei iratou na wekana tou mai Lawaki mai Nakasaleka mai Kadavu. Koro ya, ke o gole kina, o iko sa via lai sili tu ga i wai. O koya, vei kemuni na sega ni kila, oqo a vakaitavi tale ga, daramaka tale ga na jesi vulavula ni Viti, a kavetanitaka na timi ni Viti na nodrau a sota kei Scotland. Scotland. Ena 1998. Ia, na Super Seven Series. Au kila ni levu vei keda na, vei ira na wekada e Viti sa ra nanamaki tu kina, vaka tale kei na mai vavalagi, ra mada ga ni talanoataka vei keimami ena mataka nikua, ni a kaya tiko ni na veisau vakalailai se so tale na ka dou na vakacuruma ena macawa oqo. Ia vinaka kemudrau na turaga. O kila na sotasota ni Fiji Rugby Union Super Seven Series oqo, a vu ga mai na kena sa mai daro na veisotasota ni lewe vitu na HSBC Series ka tiko. Ia, sa tiko ga na kena sa tosoi mai na Olympic Games mai na yabaki sa oti ki na yabaki oqo. Sa tiko kina na ituvatuva me na vakarautaki na noda matatimi me lai taqomaka na metali koula koya rawata mai na 2016 mai Brazil. Ia, na kena sa mai sogo gona na qito, keitou sa mani navuca me sa duri mada ga e dua na sotasota me vakarautaki ira na noda toa ni vala ni bera ni ra lako tiko, ni sa sogo mai na HSBC Series, sogo na veilakoyaki. Ia keitou sa qai tuvalaka gona na ituvatuva koya sa cici tiko. Me via vaka sara toka ga na HSBC Series, e 16 ga na timi. Va na timi dua na pulu, e va na pulu. Ka ratou sa qai sotasota na loma ni rua na siga. E sara ga na inaki ga ni kena vakarautaki na sotasota oqo. Dina sara, au kila, au taleitaka na ni caka kina na point, e? Kila, o sa vaka, me vaka na HSBC Seven Series. O koya e qaqa ni oti na sotasota. E dua na icovi na tara, e tiko dua na icovi e 20,000 na dola. Me na qai lai taura, e va tiko, e va tiko na sotasota, e? Na series, na imatai a qaravi mai Lawaqa Park ena ika-22, 23 ni January, na kena ikarua ko me qaravi na mua ni macawa oqo mai Nadi. Na ika-19 kei na ika-20 ni vula o February. Ia, e ka e duatani kina ni ra, o ira ga na timi taika kece mai na veiyasai Viti ko ra tiko. E dua na timi sa tekivu mai na curu vou mai, na timi ni Bukuya. Sa dina. Ka-16, ka-16. Baleta ni a sa cegu na timi ni Amacia. E tiko e so na ka ratou a sega ni vakamuria na sotasota sa oti. Ka vakaraitaka tiko kemudrau na turaga, na sotasota oqo ni bera mada ga ni ra lako ena sotasota, e sa tu kece na ka me ra dui sotava o ira na veitimi. Tiko ni ira na pathway beka. Se na gaunisala oqo era muria tale ga o ira na manidia kece ni veitimi. Sa tiko tale ga na neitou raici ira na manidia ni veitimi. Baleta ga na kena lai vakatawani na manidia ni timi ni Viti. Timi ni Viti. Sa dina. Ia kaya tiko, e so na veiveisau na yaco na karua ni wavoki qo, se? Na veisau beka ga, sa i koya na kena matai, na lai caka na sotasota i Nadi, na kena ikarua, sa ra vakarautaki beka o ira na timi na nodra isulu ni qito. Vata na kena ikatolu beka ga, ni a sa dau soli tiko e 500 na dola vei ira na veitimi, me ra vakavakarautaki ira kina. Na veisotasota eso, era soli lavo mai o ira na timi, qo. E solia na Fiji Rugby Union vei ira e 500 na dola me tiki ni nodra vakarautaki ira na nodra lako mai. Oi, sa kena ibalebale sa dua na vakavakarau vinaka sara ga ni ra sota kece na timi e taucoko. Au raica toka na ivakatagedegede ni qito. Vakacuru mada ga na matai ni wavoki, au raici iratou na timi ni Taveuni. Taveuni. Ratou na timi ni Raiwasa Taveuni. Sega ni baleta ni gole mai, au droke. Dou vosota na timi Tailevu. Dou vosota. Au raici iratou, na nodratou qitoqito, au raica ni kai vaka toka na timi ni Aferika, e. Ratou sa bau tataqomaki sa tiko vinaka. Na vakasasapolo sa tiko vinaka. Ni ratou sa cici tale ga sa vaka tale toka ga na motopai. Na kedratou totolo sa bau tiko vinaka. Io, e vica tale ga na gone sa tekivu me raica tiko Geresa. Na ka e tiko, ira na gone ko ra tiko va na squad ni timi ni Viti, era sega ni ra qito va na timi ni Viti, sa ra lai qito sara ga mai na nodra veikalavo, kena ibalebale. Era sega ni ra na tiko de o ira, era saga tiko me ra valataka tiko na nodra itutu. Sega, o yau au vinakata meu lewena na matatimi qo na neitou lako i Japani na vula o Julai, Okosita na bai. Era sega ni dua na gone se vakadeitaki na nona itutu. Na gauna qo? Na gauna qo. Ke bale o ratou na sa lewena tiko, sega ni dei tu ya? Sa lewena tiko, kevaka na kune tale so ma na raica tiko o ratou na dau veidigitaki, ratou na vakacuruma mai na gauna ya. Kena ibalebale vei ira kece na sa tiko i loma qo, kua sara ni o lai nanuma ni sa nomu itikotiko qori. Mo na gauna o sa na tiko kina i loma, mo vakavakarau tiko ni dua na gauna ena kau tani mai vei iko na siqeleti qori. Koya ko ra caqera tiko i tuba na kena vo. Sa dina. Dua na tikina ni ta. Ni o ni kaya tiko qori ni curu mai Nabuku e me kena ititirikao ni timi. E cava na ra na kaya vaqo so na matatimi? E cava ratou sa lai digitaki sara mai kina qori, kila o keda, e? Io. Taro vinaka qori naita, na timi ni Bukuya qo e dua na timi e sega ni kilai vakalevu tiko e sasa qo. Ia ratou club game tiko na Nadi Rugby ni na yabaki sa oti. Sa dina. Qo na koro mai Bukuya, Magodro, e vica na koro mai Delai, Nadi, Navosa e cake. Ka ratou vakadavora vakarua na timi ni Amacia na sotasota, dua na veitacini Sevens mai Lautoka, ka dua na Vaturu Sevens. Vakadavora vakarua na timi ni Amacia. Na timi ni Amacia, timi Laione. Na timi ni Amacia, tou kila tiko ni tiko na ratou na veitacini o ratou qito tiko kina. Ia, ratou lai lusi tale ga ena dua na sotasota ena semifinal vua na timi ni Bai kei Viti, o ratou na Police Blue, ka ratou winitaka na timi na matai ni sotasota. Kena ibalebale dina ni da se qai rogoci ira vakadua. Ia na ka ratou cakava tiko mai na loma ni, me tekivu beka mai na yabaki sa oti na vula o Okotova, yacova mai qo, e sa ratou wasoma tiko na nodratou qito tiko. E levu vei keda ga eda sega ni kilai ratou. Ia, ratou sa ravuravu tiko mai na sasa vaka-Ra. Qo, na vakayacori ena mua ni macawa qo e Nadi, vakacava mai Vanua Levu? Na ka 19 ka 20 ni vula o Maji ena qaravi tiko mai Savusavu. Oi, Savusavu. Savusavu. A sa dodonu me qaravi Labasa, keitou a sa veitalanoa kei ratou na vakailesilesi mai Labasa, mai Subrail Park. Ni a via vakaleqai na waluvu ka se qai oti tiko se ka se tuvaki tiko vakaca na rara, keitou sa veitaratara i Savusavu, ka sa vakarautaki tale tu ga na rara mai Ratu Ganilau Park. Ni ka 19 kei na ka 20 ni vula o Maji. Bau, vei au taucoko na vakarorogo tiko mai ni saravu tiko mai na iKatalau kei FMF. Sa veisureti sa la atu tu e. A 19, a 20 ni siga vula o Maji. Da la au taucoko sara ga mai na rara i Savusavu. Meu mai Udu. Me au tasavu mai. Mai sinai mai na. Vosota, au sa veisureti na noqu. Io, la, vosota mai Tailevu. So mai na yaqona. Meu la au taucoko mai. Meu mai Bua. Meu bula re. Meu bula re. Noqu yaca. Caucau. Isa, yalo sia sara. Veiyadi atu me da lai veitauoni vei ira na mai wake tiko e Savusavu. Bau vura ga na via mai Taveuni. Nuitaki ni da na sota e Savusavu. A 19, a 20 ni siga ni vula o Maji. Me da mai veitauoni ena Super Seven Series. Me vakarautaki me na veidigitaki ina o Gareth Baber. Te lalao. Da na raica vei rau ia so na taledi vou. Maka ni la, ia, da lai veitauoni ena sasaga se e, me taqomaki, me na noda metali koula ena Olympic Games. Otioti beka ni taro, Sale. Au raica tiko ni a vakamacalataka tiko so na gone, so na manidia era sega ni dau qarava vinaka beka tiko na nodra itavi me ra lako tiko ena bose, se me ra kauta beka na team list, me vakarautaki vinaka na timi. Sa bau vakavinakataki na tikina ya? Io, sa tiko ga na ka era sa keitou veitalanoataka tiko vata na manidia, na veisotasota sa oti, me se qai matai ni sotasota, e vica na malumalumu keitou a raica. Koya keitou sa tiko veitalanoataki me na vakavinakataki. Mo taura mada na siga vaLotulevu. Ni o lako na dua na sotasota ni HSBC Seven Series, na veibogi kece ni, kevaka me tekivu na qito na Vakaraubuka, na veibogi kece ni Lotulevu. Dau caka na nodra bose ira na manidia. Na ka kece me baleta na sotasota e dau vakadeitaki kece kea. Dau tiko tale ga na dua na ka bibi qo na nodra dau tabu ira na kavetani. Ya tale ga ena caka tiko na siga Lotulevu. Sa ra vakaroti kece tiko vei ira na veimanidia, vei ira na veitimi, me ra vakarautaka tiko yani qo. Baleta ni keitou sa solia tiko yani na so na nodra ivakatawa ni taga me ra vakarautaki ira kina, na ka keitou na vinakata, okay. Dou cakava mai qo, me tou na, e tiko na cut off date. Se na tiki ni siga e lokuci kina ni dua na ka me ra dau vakauta mai na sotasota tale ga qo. Era na vaka ID card kina o ira na dau, ira kece na dauqito, tiko na kedrau itaba, vata na kalavo ra lewena tiko. Na sega ni rawa ni o lako e dua na vanua, na sega ni rawa ni o lako tu ga o lai qito tale na dua na kalavo. Mo sa dara sara tiko ga na nomu ID card, na nomu veilakoyaki tiko ena nomu dara. Vinaka vakalevu. Sala Sorovaki, vinaka vakalevu na nomuni gauna mai tiko vata kei keirau ena mataka vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu kemudrau na turaga, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Ia, na itukutuku ni draki, draki me yacova tiko na bogi levu ni mataka ena noda vanua, na tau vagauna na uca oqo ena yatu Yasawa, na yatu Mamanuca, Kadavu kei na veiyanuyanu lalai volekata. Na Vualiku, na Tokalau, na loma ni vanua, na noda veiyanuyanu levu ya mai Vanua Levu, Viti Levu, Taveuni, Ovalau, Gau, Koro, ka na lutu vagauna na kurukuru, taubi se na uca na so na gauna oqo ena yakavi siga vakatale ga kina na bogi. Ena veivanua tale so na uku na oloolo, tau vagauna na uca ena yakavi siga vaka kina na bogi. Ena cagi tiko na vuaicake se uaua na wasawasa. Draki me yacova na Siga Lotulevu ena tau vagauna na uca ena tokalau ni noda veiyanuyanu, vakabibi tiko na loma ni vanua kei Viti Levu, Vanua Levu, Taveuni, Ovalau, Gau kei Koro. Ena veivanua tale so na daumaka tu na draki ena yakavi siga, nanumi tale tiko me na tau na uca, ena lutu na kurukuru ena so na gauna. Sa koya qori na itukutuku ni draki, vakau mai Nadi, lewai tiko mai Lagi. Na dua ga na noda cegu lekaleka. Ni oti ya, Namaka, na noda ikatalau e vakarautaki sara mai Niusiladi. Ena vakasaqa tiko vei keda, se na tavu vanikeke, se tavu mabakau tiko vei keda o Nemai Vucago. Ni namaka. Na babakau, e? E, tiko ga ya, sa raica toka ga, na viavia golden brown.